Nyang peurtama sifeuet teumakot dan nyang keudua sifeuet harab. Peue atra nyang tatakuti, nyang tatakot atra geutanyoe kirém keu Allah tatakot hana tuwöng. Bak ureuëng ibadat hanjeuet leupah dua boh sifat. Pakon? Kareuna dua boh sifeuet nyoe neupeugét lam kitab lagée dua boh sayeuep cicém. Siblaih patah ipe hanjeuet lé, Teungku. Ban dua blaih sayeuep harôh na fungsi. Peue nyang meurupakan sayeuep dalam beuntuk meulakukan taat, yaitu al-khauf war raja. Nyang peurtama sifeuet teumakot dan nyang keudua sifeuet harab. Peue atra nyang tatakuti, nyang tatakot atra geutanyoe kirém keu Allah tatakot hana tuwöng. Atra takirém lé geutanyoe keu Allah Taala tatakot hana lagot. Atra takirém geutanyoe lé Allah Taala tatakot hana memenuhi syarat, beuyo teuleupah na, Teungku. Sama dengan begitu lheueh salat beuyo teuh, peue atra lôn takot pat teuh hana beutôi, teupat teuh hana gét, teupat teuh hana adab, lôn takot neutulak seumayang nyoe lé Allah Taala. Demikian pula nyang keudua adalah tatakot barang nyan hana tuwöng lé Allah Subhanahu Wa Taala beuyo. Nyang keudua adalah beuna sifeuet raja. Peue raja? Adak pih yo that takot hana tuwöng, tapi cukup raya harapan. Mudah-mudahan Allah ngon sifeuet Rahman, ngon sifeuet Rahim, ngon sifeuet Halim, adak pih kureueng-kureueng bacut, mudah-mudahan Allah hana tulak. Adak meuingat keu peulaén beu useuha lam seumayang kira-kira, mudah-mudahan Allah hana tôb buku. Adak pih lagée nyoe hana coret total lé Allah Taala. Jadi atra geutanyoe kirém keu Tuhan beuyo teutakot hana lagot, atra bak Allah Taala beuseb taharab neubi keupada geutanyoe, Teungku. Inilah khauf dan raja. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, salat yang sifatnya aqimis salah bagaikan menyuci benda hissi dengan maun tahirun mutahhirun. Satu. Dan yang kedua, salat adalah istiftahu li babil ghuyub. Hikmah salat nyang aqimis salah, istiftahu li babil ghuyub, dia merupakan kunci, merupakan alat, merupakan aneuk kunci untuk buka pintoe ghuyub. Makna ghuyub, barang nyan jiôh, barang nyan hana deuh, barang nyan padub. Barang nyang jiôh dijih peunyeubab jih meubarô deuh. Apabila barang ghuyub nampak, apabila ada bak tuboh tanyoe gadôh uyub. Laén ghuyub, laén uyub. Dinalé akan deuh barang nyang jiôh. Dinalé akan deuh takalon barang nyang ubeuet. Dinalé deuh taeu barang nyang geutanyoe padub. Jawaban jih adalah biqadri dinalé gadôh adalah menyangkut uyub. Artinya, dina trang mata geutanyoe deuh taeu, dina gadôh sakét bak mata. Barang nyang hana deuh tapasoe beuneung lam punggong jarôm han deuh, itu karena ghaib, ubeuet ruweueng. Pakon keu jih ubeuet ruweueng jih? Lé karena usahanya na uyub. Toh bukti na uyub, geutanyoe han jeuet tapasoe beuneung lam punggong jarôm, watée tajok bak aneuk miet laju jeuet pasoe. Ubé raya punggong han jeuet pasoe droeneuh. Pakon jih jeuet pasoe? Hana uyub, mata mantong normal. Geutanyoe pakon? Ka dua goe payah operasi, Teungku. Maka menunjukkan inilah geupeugah, dina deuh, dina trang mata, dina gadôh sakét. Memang lagée nyan ukoran jih. Dina puléh sakét, dina gadôh peunyakét. Dina carông geutanyoe, dina gadôh bangai. Dina göt geutanyoe, dina gadôh brôk. Dina kaya geutanyoe, dina gadôh gasien. Meunan droe, Teungku, karena ban dua pun na sajan, Teungku. Han jeuet tatanyong bak Allah Taala, dina kaya Tuhan, han jeuet tanyong, Teungku. Hana bandeng bak Allah. Dina carông Tuhan, han jeuet tanyong karena hana bandeng, Teungku. Meunyoe nan bak Allah Taala han jeuet peugét bandeng. Tapeugét bandeng, sari-sari geutanyoe nyang na bandeng, Teungku. Bak Allah Taala hana bandeng. Peue hana bandeng? Kon bandeng dina teuga Tuhan, dina gadôh lapée. Hana jeuet. Dina iéleumé Tuhan, didôh jahé, han jeuet. Pakon han jeuet tapeugét bandeng? Karena bak Allah hana dua peue. Peue hana dua peue? Allah nyang na teuga sagai, lapée hana bak Tuhan, Teungku. Allah nyang na carông sagai, jahé hana bak Tuhan, Teungku. Allah nyang na kira-kira beurab nyang na bak Tuhan bakri adalah melihat, buta hana, Teungku. Allah nyang na adalah nyang mendengar, tuli hana, Teungku. Jadi meunyoe meunan, geutanyoe dina brat peungeuh mata, dina gadôh kureueng, dina gadôh kabur, dina trang punyueng, dina gadôh kle, dina carông ureuëng, dina gadôh bangai. Pakon? Karena ban dua peue na sajan teuh. Na carông, na bodoh, na kaya, na gasien. Bak Allah hana dua peue, sapeue sagai. Sehingga tatanyong bak geutanyoe, pakon keu jeuet ka kaya? Karena ka hana lé gasien. Pakon keu jeuet ka carông? Karena ka hana lé bodoh. Pakon keu jeuet ka teuga? Kareuna ka hana lé sakét. Tatanyong bak Tuhan, pakon Allah teuga? Jawabannya, kareuna bak Allah kon hana lé lapée. Peue cit, pakon Allah teuga? Kareuna bak Allah hana lapée. Balek peugah sagai deungon nyoe. Pakon Allah Taala memang kaya? Kareuna bak Allah hana miskin. Troh bak ujong that, pakon Allah musti na? Kareuna bak Allah hana sifeuet hana. Itu makna jih.